mejor algo. La última vez que nos despedimos, luego quisimos hacer un bis y la gente ya se había ido, por lo cual mejor hacerlo rápido. Vamos a hacer un bis musical. Inesperado. Sí, ¿me puedes coger el micro, por favor? Ay, es una persona muy válida. Ya que no tienes las piernas tan cortas. Bueno, está bien, como voy a hacer los chorus, déjalo ahí. Bueno, es una canción, a todos los efectos, una canción que dedicamos a una palabra que se estaba perdiendo en nuestro vocabulario. Porque nos dimos cuenta que es una palabra que estaba desapareciendo como fidalgo o baladí, había caído en desuso, y dijimos, no podemos permitirlo, tenemos que dedicar una canción. Y... ¿Cómo se enrolla que quizá? Lo he dicho ya. No me has dicho que hablara Pesadísimo. Majadero ese. Te tienes que poner tú aquí porque tú eres el solista. Hombre, pero es que ahora estás hablando. ¿Quieres que nos cambiemos ya o no? Venga. No sabemos hacer nada bien. Está todo meticulado. Bueno, la palabra en cuestión es... ¡Cosa! ¡Qué sonoridad! Es el alfa y el omega de la vulgaridad. Cuando lo dices te quedas mal, porque hijo de puta es especial. Mi pollas es más coloquial, mi cabronazo reconozco que no estará mal, pero hijo de puta es especial, porque es un concepto como mucho más global. ¡Hijo de puta! ¡Hay que decirlo más! ¡Hijo de puta más! ¡Vamos a él! ¡Hijo de puta! ¡Hay que decirlo más! ¡Hay que decirlo más! ¿Cómo has dicho? ¡Hijo de puta! ¡Más fuerte, joder! ¡Hijo de puta! Para saludar, hijo de puta. Cuando te devuelve mal, hijo de puta. No quieres faltar, hijo de puta.